Ég ætla að sýna ykkur hvernig það var að reikna dæmi 2 í hlutaprófinu síðan vorun 2019. Við fáum það uppgefið, það er krossaprófi í geimilisfræði og prófið á kínversku. Það er 12 spurningar á prófinu, hver spurningu er 5 valmöguleika. Og eitt rétt svar er í boði og giskar öll svörin. Þetta er greinilega efni sem við vitum ekkit og þannig að ég ætla að byrja að setja upp töflu sem að hérna inniheldur allar mögulega niðurstöður. Ástæðan fyrir ég geri það er að ég á að sýna sem þetta líkindadreifingu og uppsafnaða líkur. Þannig að ég þarf eiginlega að sýna fram á alla möguleika og svo er ég líka að fara að gera hérna súlurit fyrir þetta. Þannig að ég byrja þá alltaf á 0 af því að það er alltaf möguleika að ég svari engu spurningu rétt. Svo 1 og ég ætla að fara alveg upp í 12. Ok, svo ætlum ég að finna líkurnar á að ég svara engu rétt. Þannig að ég fer það bara í beinum dist og seti inn þessar upplýsingar sem er að vinna með núna. Trials eru 12 og probability eru 1 á móti 5. Og í þessu tilfelli ætlum ég að seta 0 af því að ég ætla að finna að ég svari nákvæmlega engu rétt, þess að 0 rétt. En í staðinn fyrir að skrifa 0 hérna inn, þá ætlum ég að velja það. Af því að eftir smástund þá ætlum ég að draga niður og gera það sama fyrir alla hina möguleikana. Þannig að ég set þennan reit hérna inn. Og þá fæ ég líkurnar á að það eru 6,9% líkur á að ég svari engu rétt. Og ég get þá dregið niður núna. Svona. Og til að tjekka á hvort þessi ekki örugglega að gera rétt, þá legg ég bara saman niðurstöðunar. Og það sem ég enda nú með 100 og nú í góðum málum. Uppsafnaðar líkur eru sem sagt líkurnar hérna. Fyrst koma líkurnar á að fá ekkert rétt, sem er þá bara þessa líkur hér. En þessi hérna reytur, hann er að bara að gefa okkur sem hverja líkurnar að fá 0 rétt eða eitt rétt samtals. Þannig að þá gerum við svona. Þessi tala plus þessi tala. Enter. Og núna getið dregið rest niður. Og ætti að enda í 100% hérna. Og það gerist. Þannig að ég er í góðum málum með þennan lið núna. Skulum fara yfir í B. Hérna er að sýna fram á líkindadreifingu í vönduðu 3D súluriti og ég merki það eins vel og hægt er. Og þegar við erum að sýna svona í súluriti þá erum við aldrei að vinna með uppsafnaða líkur. Það er mjög sjaldgæft. Þannig að gangi alltaf út frá því að þið séu að vinna með þessar líkur nema annað sé sérstaklega tekið fram. Þannig að við skulum hendi eitt súlurit. Svona. Og reynum að gera þetta eitthvað fínt. Það er helst að muna í svona súluriti er að byrja ekki í einum. Ekki fara upp í 13. Þetta er nefnilega frá 0 upp í 12. Þá byrja á að laga það. Þannig að hægri klikku bara hérna. Select data. Þetta er smávægilega öðruvísi í Mac 12 en svona er þetta gert í PC. En þegar við komum hérna inn í þessa valmynd, þá veljum við Edit og drögum yfir töluna sem við viljum að koma fram niðri. Svona. Svo er ágætt að setja Data Labels á, veljum súlunar, hægri klikkum og gerum Add Data Labels. Svona. Svo viljum við skýra þetta eitthvað. Svona. Og byrjum á þessum, gefum þessum bara nafni líkur. Og bara fjöldi.
Svona, þá myndi ég telja að þið væri búin að svara dæmi 2 eða myndi gera á þennan hátt, alveg fullkomlega. Þá er það komið.